Nyob zoo rau hnub tshiab na cov phooj ywg sawv daws yom. Hnub no ces peb npaj ntxov li no mus hlawv peb thaj teb na yom. Peb mus hlawv cov kem ua ntej na. Nej ho caum caum kuv tub Rong pais thiab yom. Seb yuav hlawv zoo li cas rau li cas no los nej thiaj tau nrog kuv tub Rong pom na. Yog kuv tub Rong peb pais saib hluav taws ok ne yom. Kuv tub Rong ces pais saib hluav taws xwb, tsis tsuag hlawv ces pais saib hluav taws kom tej qab tej ntug ntawd xwb os. Hais qhia ntawd rau cov phooj ywg nej sawv daws tau paub yom. Peb pais ua ke na yom. Hnub no ces hnub uas lawv thiab peb hlawv teb na yom, tab sis mas lawv yuav hlawv puag thaum 2 moos na yom, 2 moos rau 3 moos ntawd ces kuj yog hais tias peb ces cuag cuag lawv cov teb nyob saud ces peb hlawv ntxov ntxov no saib hluav taws me ntsis thiab yom, thiaj li saib yeej vim rau qhov tias tam sim no mas nws tseem noob noob, nws tsis ciaj loj na yom. Nws tsis ciaj loj ces yus maj mam pais hlawv, maj mam pais hlawv ces kuj yog ib qho uas zoo thiab yom. Ces nej nrog kuv tub Rong peb pais ua ke na. Seb peb hlawv seb hluav taws puas muaj ceem li cas yom. No yog kuv txiv ntxawm Teeg thiab kuv txiv thiab yom. Txiv Teeg twb mus ntej lawm thiab. Sij hawm no ces tuaj txog ntawm luag teb no, tab tom tuaj txiav tsau ntawm no na. Txiav tsau ntawm no yuav coj pem hlawv teb rau pem luag teb yom. Hlawv kem ua ntej na. Hlawv txoj kab uas peb ceb du du no yom. Yog. Ua pab nyuj no ces ua twg tas a? Nag hmo ho. No sawv ntxov nyob kawg mas. Hlawv nqis hav los. Lub luag xwb mas thiaj li yog hlawv nqis hav mas tseem ntev. Sab ntug no tsis yooj yim, ib xuab moos txog ntua tej os. Peb nce qhov no saum luag teb na. Hlawv lub luag, hlawv lub luag peb cem li no na yom. Tas mas hlawv zaj peb ntov ntawd thiab, zaj luag teb a, mas tib yaig los deb lauj, yeej zoo hlawv tim tawm lauj mas, mas li ntawd yog no los, li ntawd no los, mas thaum nws mus txog tod los tod deb deb tes na yom. Ntshai lawm. Ces nce tuaj txog saum luag teb no na. Tus quaj quaj pem no yog kauj na. Na ib hnub, hnub no ces peb yuav hlawv teb, leej twg nkaum hauv teb ces khiav kom tas, khiav qab deg kom tas na. Yuav hlawv mus rau hauv roob, khiav kom tas na. Tsuas tsaus yuav pais hlawv luag teb lawm na. Hlawv cov kem ua ntej yom, kom nws thoob qab deb puag nrad ces thaum nws nkig tuaj los thiaj li tsis txaus ntshai lawm na yom. Ua hnub no lig, ua hnub no lig os. Ua hnub no ces pheej sib tos xwb, pheej sib tos ces kuv tsis hlawv ntev. Hlawv lawm. Me kab me ntsaum me nas me noog, cov nyob hauv teb na. Hnub no peb tuaj ua noj ua haus hlawv liaj hlawv teb na, nej tau txav tawm mus nyob rau nram nruab deg na, es thiaj li tsis ntshai hluav taws tuaj kub nej na. Los lub caij ntuj yuav poob siab ntuj yuav los nag lawm, peb tuaj hlawv liaj hlawv teb, es nej mus nkaum lwm qhov na. Tuaj nyob hauv teb os. Nyob hauv teb tsam hluav taws loj loj hluav taws ho kub nej na, es tawm khiav na. Lawv kem luag teb qhov no na. Nplooj qhuav tsis yog li na. Lav dua dig os. Tshaj plaws li. Txhob peb saib tus no tas tso. Yog. Ub, hluav taws muaj zog tiag tiag. Mas yog hlawv qhov no tod ha. Tus no yog cov hlawv. Yog hais ntawd. Twb tsis yog tias tab tom hlawv tuaj tod tuaj yog. Kuv kuj hais kawg tias. Zaum no ces kuv txiv nkawd hlawv sab tom pem ib qub qab ne yom. Kuv txiv wb kuj hlawv los rau sab uas kwj ha nag hmo peb tuaj kem yom. Hluav taws mas loj tiag tiag. Tsoom phooj ywg sawv daws, cov loj tiag tiag li. Thaum tsis tau muaj hluav taws no kuj tsis muaj hnov muaj cua yom, thaum muaj hluav taws no koj mloog mas cua mas loj tiag tiag li. Nej saib zoo ib yam li qhov no, ci nplam liab ploog na. Txij nkaus txij nkaus txij nkaus qab nthab yam li lawv hais, siab tshaj yus. Los rau sab tom qub qab no kuj qhais zog lawm yom. Hluav taws kub tas cov peb hu ntawd ntau ntau ces nws kuj maj mam kub xwb yom. Xws li cov nplooj qhuav los tsawg lawm yom ces nws maj mam kub lawm xwb. Ho cov peb ua sab tom no cov nplooj qhuav tseem tuab tuab siab siab ntawd na yom, muaj ceem tiag tiag na. Kub tiag tiag, loj tiag tiag li. Qhov twg kub dhau qhov nplooj qhuav ntawd ces nws kuj ntaug zog ntaug zog lawm yom. Hluav taws tuag tas tsis no. Tuag tas, kub kiag qhov nplooj tuab tuab xwb yom. Hnub no paj tawm rau ces nws liab ploog. Hnub tawm tim no kiag. Tsis tau pais tua nws ib tug nws. Zoo no lub sij hawm yus hlawv teb yus xav tua pem tej roob pem nws kuj tuag nws a. Nrad kub kub cov, ib kub los txog ntawd ntawd dua. Twb kub ntawd. Kub mas tsis kub txij ntawd me ntsis no ces txog yuav txog nram hav dej nrad ces nws tsis kub. Nrad nws yog cov niag doj nroj dub a. Hnub tawm siab zog na, ces ib chim yav lig lig nkig nkig ntawd peb hlawv xwb yom. Nim no ces peb hlawv kev luaj teb qab teb ntej xwb. Sab pem luaj teb no ces kuj yog tias hav xyoob mej xav ntau zog yom, ces nws kuj kub dub nciab hauv no rau puag nram luaj teb thiab. Tshuav phab nplooj qhuav, nplooj ntoo yom, phab ntawd ces yog tias tsis kub kiag li thiab na. Tej qhov ces kub ib mev tag nrho qhov peb hu cov nplooj ntoo ntau xwb yom. Ho zoo li tej no ces roob qab txog nram tej luaj teb nram no yom, ces kuj pais tuag nram no tas li thiab. Nplaim ces me me, tej qhov peb pom no xwb yom. Ces peb yuav npaj ib pliag tav caij nkig nkig ntawd ces peb mam li txuam tais rau hlawv zaj luag me ntsis me ntsis tas ces peb mam mus hlawv puag nram qab na. Ob tug tom no ces nkawd tab tom txiav tsau no yom. Kuv txiv thiab txiv ntxawm tag. Peb hlawv luaj teb pem tas ces rov qab los nrog cov niam ntxawm thiab kuv niam lawv hu cov nqaj xyoob thiab cov nplooj xyoob phab peb hu tsis tau chob tsis tau tshab nram no na, tsis tau tshab nram kwj ha no. Kwj ha ces nyob ze ntawm qab no thiab xwb yom, twb yuav txog lawm thiab. Ces peb cheb tas cov no ces peb yuav mus kwv dej mus ywg rau phab sab tim. Nag hmo peb ua tsaus ntuj tim tias peb yuav los tim hav mus txhov daj tid na yom, peb mus ywg kom noob noob rau ces kom nws txhob kub na yom, seb pab puas laib me ntsis rau thiab kom hluav taws kub los nws txhob muaj ceem los nws txhob kub kiag li ntawd thiab yom. Ces chim no kuv kuj los nrog lawv cheb nram no lawm na, ho kuv txiv lawv tseem hlawv lub luag teb yom. Lawv kuj cheb los ib nyuag qho no thiab. Kwv Tsim thiab kwv Vaj Lis nkawd los kuj tuaj cheb tab sis ob tug no ces nquag tiag tiag li. Cov mas tseem sawv tau cheb, Vaj Lis ces zaum cheb na, nquag tshaj plaws li na. Cheb huv huv ho ib chim peb twb tsis laib mus ntaus hluav taws ho. Peb yuav cheb qhov no rau nram dej na. Tuaj kab peb cheb ces yuav txoj du lug no puag pem nce roob no puag pem pem luag teb pem thoob plaws peb daim teb no na. Hnub no tas los hais tias hlawv no ces peb twb muab hlawv hlawv li qhov pas tab kuv muab yees yees rau peb tau saib thiab yom. Ces lub hnub twb tawm siab siab saum no na, sov sov kawg nkaus li yom. Nim no ces twb tsis tau txog caij hlawv na yom, peb tos tias zaj li 12 moos rau 1 moos ntawd peb mam hlawv no yom. Tab sis xyob li tiag. Tim no ces teb twb kub hnyiab tas ib yam li qhov peb pom tim no ne. Ces nkig nws kub thoob qab ceev thiab na yom, ces zoo li tag kis no kub tuag kub tuag thiab yom. Ces phab sab tom no peb twb muab hlawv kem kub tas ncho pa lug yom, li qhov peb pom no txog tim cov hav dub dub tim no na, txog tim no lawm. Nyob tim no ntsia ces muaj ciam dub dub thiab ciam daj daj na yom, tab sis nws maj mam kub ces tsis tshua pom hluav taws lawm. Luag teb ces twb kub tas ib yam teb tsawv na. Tab sis kuv txiv kuj hais tias nws tseem tsis tau nkig heev thiab, tos kom nkig nkig rau mam li hlawv no yom. Ces tim no ces Peb ces twb kub txhua ib yam li pem qhov peb pom no, kub phem phem ua dhau dig yom. Tab sis txawm no xwb los tsis ua cas yom. Hnub mam li vais them xwb. Tsuas hluav taws xob muab ceem li ntawd xwb yom. Ces kuj yog tias hnub peb muab qhov teb ntawm no kawg hlawv kiag na. Txawm kub thiab tsis kub los muab tseg zaub nyuj zaub nyom rau cog tauj rau nyuj noj thiab xwb. Ho yog tias ho kub, xoom ua tau nplej noj no los kuj mam li ua nplej noj thiab yom. Ces seb txiv nkawd ho yuav hais cas thiab yom. Yog thaum hlawv tas lawm yog tias ho tias ua teb nplej thiab no los ho mam li ua, ho yog tias tsis ua teb nplej no los ho muab cog zaub nyuj no los mam li cog thiab yom. Sij hawm no kuv tab tom nqis qhov no rau nram kwj ha yom. Nram kwj ha no ces yuav pais nyob nram no pab ib pliag hlawv lub qab teb no na. Pib nyuam qhuav pais hlawv sab tom ntug sab tod, tom qhov no mo peb kem kem tod na, pib nkawd hais ntawd. Pib nkawd hlawv los ntawd no sub. Kuv hnov txiv Txeeg hais ntawd, kuv twb tsis paub, koj puas ntsib txiv Txeeg lawm? Ntsib kawg lawm. Txiv Txeeg los tiag, los tiag, loj tiag tiag no. Txiv Txeeg tab tom hlawv no yom. Ua ntej tom no. Pais hauv xwb nyob qhov no na. Hnub no ces peb muab hlawv teb tas ces peb pom kiag ib tug tsov, pom kiag ib tug tsov nyob hauv thaj teb no. Kub zoo nkaus tus plis, kub kub yog nplooj hauv, yog teb tsis kub li, cov xyoob tsis kub ib tug hlo li. Xws li qhov peb pom no, tsis yog no, tsis yog tsis tau hlawv lawm, hlawv tas na, tab sis qhov no kuv txiv thiab maj muab hlawv thoob qab dhau ces, muab hlawv thoob qab ces nws kub kub thoob qab no puag nrad ces cov nplooj kub tas yom, ces tsis kub li. Ti tag ib zag teb puag nram no yom. Ces qhov sab nram no ces peb hlawv nce toj ces qhov nram no kuj kub kheev zog yom. Yuav tsis nyuaj nyuaj ua cas thiab yuav them tau thiab yom. Ho zoo sab pem no ces tsis hais them li na. Sab pem no pes tsawg tus xyoob pes tsawg tus ntoo pes tsawg tus ces khaub los nyob. Rov qab tuaj ncig xyuas qab teb luag teb ne. Teb los kuj tsis kub thiab, qab teb luag teb los nyaj tej zaum yuav tsis kub thiab yom. Vim rau qhov tias teb twb tsis kub thiab ces qab teb luag teb no los twb kev twb hlawv ntxov tag kis no ces tej zaum yuav tsis kub thiab. Nej ho nrog peb txiv ntxawm wb pais ncig qab teb luag teb puas muab qhov hluav taws dhau li cas na. Xav mas tej zaum yuav tsis dhau yom. Zoo li tej, zoo li tej puag nram, puag tsaum tuag tuag puag nram mas yom. Thiaj li lam them tau ua yom. No ces wb rov qab pais rau puag tsaws txoj kev no ncig ces wb rov qab nqis qhov no mus rau tim nyuam tsev xwb yom. Tshaib plab kawg kuv. Tej no mas yog hluav taws muaj zog nrad tuaj, qhov no tsis tau haj li yom. Hav ntoo tsis ua cas los. Qaib tsis pw phab no, qaib pw sab tod tej tod. Ntuj ib mas pw no thiab, pw qhov peb luaj hov. Puas pom es cov quav qaib tuaj tuaj pw. Txij qhov peb luaj teb nws ntshe nws khiav nws qhov nrad no pw tod. Tus ib kuv twb tuaj zov tau pw tod coj txiv teeb tuaj. Nyuam qhuav nplij loo, twb tau nplij teeb, nyuam qhuav kab kiag teeb nws pom sib plawg. Tsom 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 tsis pom ib pliag mas txiv teeb pais kev ya saum txiv teeb taub hau. Txij kiag qhov wb cuav taws rau ces kub du lug ib yam li qhov peb pom no yom. Nws kuj yuav tsis kub kub npaum cas thiab tab sis mas tej zaum yeej yuav tsis, yog kawg, es kuj yog tias qhov nram no mas kub yom, tab sis qhov peb luag pem no ces tsis kub hlo li thiab yom. Tsis nkawm hais xyov tseem yuav ua cas tseb nyom rau thiab. Qhov tsis kub kiag yeej yog qhov kub thoob qab no. Qhov no ces tag kis no nws yeej kub nws thoob qab na yom. Nyob puag nrad ntsia tuaj ces nws kub nws thoob qab lawm. Cov puag nrad no ces yog wb los cuam taws rau ces thiaj kub hnyiab tag ib yam li qhov peb pom no yom. Yog tseem cia nws kub thoob qab, qhov no puag nrad thiab mas ntshe zoo nkaus li tej koog nyob ntawm no xwb yom. Plas no tom tod kub thoob qab xwb ces tsis kub hlo li na. Tej suav yuav kub tshaj plaws yog suav no, suav no ntom tau. Suav no ntom thiab dab tsi, yeej yog txhob cia thoob qab xwb os, yog thoob qab ces yeej tsis txawv ib yam li tej niag tsaj hmab cag ntoo no thiab xwb. Tam sim no muab teb hlawv tag hluav taws ntsia los lawm yeej yuav tsis kis qhov twg thiab na. Ntsia pom kiag puag nram ntug dej os cov phooj ywg sawv daws. Dej ces nyob kiag nram no xwb, tus loj xiav lus nram no na. Xov tooj tsis tshua pom tseeb thiab, yees tau laim laim los nej txhob xav li cas thiab. Rub tsis tau los rau peb pom na. Tab sis nyob qhov no ces ntsia tus dej nyob puag nram cov hauv paus ntoo dawb dawb puag nrad yom. Ces no yaj lug xwb, dav kawg nkaus li thiab yom thaj teb no. Puag sab tom lub roob tim no ntxeev kiag no sab nraud thiab. Wb tseem nce tuaj pem kuaj teb puag pem luag teb no lawm yom. Ces paj taws twb ntshiab, tshuav qhov puas qhov puas thiaj tseem ncho ncho paj xwb. Cov xyoob qhov kub los kuj kub, qhov tsis kub los tsis kub hlo li thiab yom. Teb ces yeej yuav muaj qhov kub thiab qhov tsis kub thiab yom, tab sis qhov tsis kub no mas vim yog nws kub thoob qab lawm yom. Yog nws hlawv puag nrad tuaj xwb mas tej zaum yuav kub dua no, tab sis hluav taws kuj yuav loj zog no thiab, kuj yuav txaus ntshai zog thiab yom. Ces aum qhov hluav taws tsis tshua txaus ntshai tej no ces muab tseb nyom thiab cog tauj ntsaws tso pov tauj rau xwb ces lam ua lwm xyoo, lwm xyoo tej ntawd kom nws muaj muaj nyom tso mam li rov qab tuaj muab hlawv kom kub hnyiab dua na yom. Tsis yog ua teb mov noj, ua teb zaub nyuj xwb ces lam ua li no ua ntej. Tsuas txhob ntshai hluav taws mag tua peb hnub peb hmo ib yam li xyoo tas no yom. Tas no ces kuv txiv tua peb hnub peb hmo nkaus na, tua tag nrho pheej roob puag saum no yom. Qhia rau peb tau paub, xyoo tas no ces kuv txiv hlawv ces kub tag nrho lub roob dub dub no puag pem no, hluav taws mas loj tshaj plaws, tseem pais kub txiv teeb daim nyob puag saum luag no thiab yom. Puag saum lub roob lub ncov luag saum no thiab. Ces twb tua tsis tau ces ntaus ntais rau kub dog kub dig rau thiab yom. Ces kub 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 qhov no puag pem qhov cov ces peb mus tua tau puag pem na yom. Ces thaum tua tau mas sab tshaj plaws li thiab. ເຊິ່ງໃຊ້ໂຫຼດເຕີລີເຈ ຊ່ວງໂນທີ່ມາກູ ມາເຫຼີກູດອກກູດີ ມາກູທອກກາເນາະ ເຈກູລໍລີເທຍ ເຈອຢອງເກຂອງໂນປູນດາເດນະ. ມາ ເປເຜີຕາເຈ ເຈົ້າເປລໍ ຊິງຈີຈີເນາະນະ ເຕເຈກູກູ ຢ່າລຽກເຂົາ ເປປອປອເນາະ ທີ່ເສື້ອເຈົ້າພຸ້ງຍື ເຈົ້າເນຍເຈົ້າຈີ ຈັ່ງໃຊ້ໃຊ້ໄດ້ ເອົາຈັ່ງຕອນເຈົ້າ ອັນນີ້ລູເສຍຫົວມັນລົງອີກນະ ຢ່າ ອັນນີ້ຈຶ່ງມາເຈົ້າລໍ ເຈົ້າກູຕູ້ຈົງເນາະ ທ່ຽວ ກູຕູ້ຈົງເຈ ຈົວໃຫ້ເຕົ້າລໍລູເຈົ້າເຈົ້າ ເຈົ້າ FC ເຈົ້າເລັງເຈົ້າໂຕຊື້ຢ່າ.